Ja, qujanaq, tassa massakkut Qaqortoq arsaatarfiani TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqissallugu piareeqqippugut. Ullumikkut unamminerit ulluisa pingajuanni unammineq kingulleq aallartissallugu, tassani unammisuusapput K-33 maani Qaqortuminngaanneersoq aammalu B-67 Nuuk Nuumminngaanniit. Tassa pissanganassaaq aamma uani unamminermi B-67 aamma K-33 qanoq imminut unammissanersut. Tassa ilimagiikannersinnaagunarparput B-67 aamma sukataartorujussuusissaaq uani, tassami unamminermi siullermi ajersarnikuugami pinngitsoornani uani ajugaanissartik aamma anguniarserisissaassavaat, illuatungaanilu aamma K-33 unamminermi siuliini marlunnik ajugaareernikuulluni inissinniinnissami inissi pitsaaneq angissaguniuk pointinnattariaqarpoq aamma uani. Taamaasillutik unammisut unammingaatsiartussatut oqaatigineqarsinnaagunarput. Pissanganassaarlu B-67 immaqa ajugaanissaminnik periarfissagissaarnerusutut isigineqarsinnaasoq, tassa favorititut qallunaatut taasatsitut oqaatigineqarsinnaasoq pissanganarpoq qanoq aallartissanersoq aammalu underdogs ilaatigut aamma taama oqartarmata K-33 taama taasinnaagunarput qanoq uani unamminermi akersuulluartigisinnaassanersoq takussallugu. Juulut, pissanganaq. Tassami periarfissaqartuaannarpoq tupaallatitinissamut. Taanna sumiluunniit periarfissaavoq, ukua aamma unammisut akornanni taamaattoqarsinnaavoq, kisianni takussavarput. B-67-ermiut ukiuni kingullerni pitsaanerpaarpaannut ilaasaqattaartarput. Tassa taamaappoq. Aammalu, ja. Kingullerni K-33-inngaanneersut immaqa imminnut aatsaat nassaariartulersut, ila, amerlanerit. Tassa taamaappoq. Tassa uani takusinnaavarput Erni Thielesen massakkut K-33 målimiittussatut inissinneqarsimavoq. Ippassaanilu arsaqataareersimasoq, tassa målimiittuat arsarnermi siullerni ippassaq aamma ajoqusertoq tassa uggornaraluarpoq. Malik Jensen Kleist maannakkut ilaajunnaarnikuugami, tassa ajaapiarluni maannakkut arsaaffimmi aajuna ilaminnik isiginnaaqataavoq. Unammineq aallartippoq. B-67 tungujortinnik kiateqarput. Qarleaqarlutik qernertunik, taavalu unammisaat K-33 Qaqortuinnarnik atorput. Tassa qangarsuarli unammigaangamik atertakkatik Qaqortut aterpaat. B-67 måleriaraluarpoq, kisianni målimiittup arsaq tigoriarlugu tamungangaatsiarsuaq. Isimmikkaa B-67 massakkut arsaq tigoqqippaa. Tassa imminut ilisarisimalluartorujussuupput B-67-imi arsartut, aamma uani arsaaffimmi qanoq atuilluartiginissaat tassa pissanganarpoq. Qeqqani arsartui Patrick Frederiksen aamma John Ludvig Broberg. Taajukualu periarfissarsingajavittariaqaraluarput, tassa Ari Hermann Siukkaq ulorianarluinnaqqissaartoq aamma periarfissarsingajavikkamikku. René Eriksen Petersen tassa nummer 47 aamma ippassaq arsarnermut arsarluartukuluuvoq, maannakkut aana arsamik ingerlatsivoq. Qeqqanooriup saamiata tungaaninngaanniit qutsiakkut. John Ludvig Broberg isertitseriaraluarpoq, målimiittorlu eqquinnarlugu. Siumut arpatasseeriarpoq. Sakkortungaatsiartumik, kisianni målmandeqatini tuniinnavillugu. Brian Rosing B-67-imi. Sanimukanneq Morten Fleischer. Tassa arsaq K-33 tiguuluarpaa kisiannili avammut anisallugu. B-67 nalutsilluni aallartitseqqilerpoq. Tassa aallaqqaataaninngaanniit malunnarpoq ippassaq aallartinnermissut B-67 tassa akeqqaminnut apuillutik periarfissiinaveersaarlutik, presserillutik tassa arsarnertut aallartikkaat aammalu arsaq tigigaangamikku nikittaqattaarluarlutik assut arsartarput Arne Simonsen. Siumut kisianni Tassani Qaqortumi takusassaqanngilaq taassuma tungaani. Naamik. Mika Davidsen aamma målimiittuusoq Brian Rosing. Siumukanneq ippassakkunnilu aamma arsarluartaqattaaqi sumut Søren Grossmannimut. Saamiata tungaani midtbanemi saassinnermi ingerlasartoq. René Eriksen Petersen. Aamma saamiata tungaaninngaanniit kusanavimmi ilumut aallariartarpoq. Søren Grossmann. Periarfissarsiaraluarpoq Bent Gerhardsenip. Arsaarpaa. Naallerneqarpoq. Nummer 23. Tassa tassani. Nuka Marki. Nuka Mark Nielsen. Taavalu frispark isumminneqartussanngorpoq. Kevin Eliassen. Bent Gerhardsen, Kevin Eliassen. Qeqqanut Brian Egede. Kevin Eliassenimut talerpiata tungaanut uterteqqillugu qeqqanut. Tassa arsaq sapinngisamik sivissanerpaamik tigummiarniarsarineqartariaqarpoq. Kisianni B-67-ermiunit arsaarneqarput, John Ludvig Brobergip avammukanneq Søren Grossmann. Søren Grossmann assut ilumut pulariartarpoq sukkasuumik teknikkigisorujussuugami. Isertitseriarpoq aammalu torrallaavillugu isertillugu. Tassa B-67 1-0-imik siuartippaa uani unamminermi 4 minut 20 sekundillu ingerlariiginnartut. Tassa Søren Grossmann assut arsalerillaqqippoq aamma sukkalluni. Taamaappoq. Aammalu qaangeeriartarnera assukulukulu. Periarfissiisarluni. Periarfissiisarluni sukkasuumik ingerlasarnera taamaasillutik. Qeqqaniittuusut imaluunniit nammineq periarfissillualaavissortarpoq. Tassa ilimagisinnaasatitut ippassartut ilillutik B-67 sukataarniarpasittorujussuupput tassa unamminermi siullermi ajersalaarnikuunertik. Suli anersaariinavinnguatsiaramikkit. Siumoorpallaarlugu siumut. Lars Ole imaluunniit Nuka Mark Nielsenip. Nielsenip. B-67-ip kinguarsimasuusi maannakkut arsaq akunnerminni ingerlateqattaarpaat Carsteniminngaanniit bakkip talerpiani inissisimasumut uterteqqillugu. Tassa uani ersarissorujussuarmik takuneqarsinnaavoq B-67 arsariaasia. Taava siuaraangamik arsaq eqqissiivillutik kinguani arsaaterusaalertarput. Tunioraaterusaarlugu periarfissaq siunerminni ammaassisussat takkukkaangata ungasiartumik tunniusseriartarput. Iluatsilluarlugu. Tassa taktikkillaqqinnera B-67-ermiut takuneqarsinnaavoq. Tassani Ari Hermann. Kaanniarsarutikka kisianni. Victor Filbert aamma ippassaq iserami takutitsillualaavinnik B-67-imi. Sukkaqaaq aamma arsalerillaqqippoq. Tassa arsaatartut ataatsimik isigalugu isumaga malillugu assut arsalerillaqqissinikuupput aamma arsaaffiit pitsanguallannikuunerat. Malunnaqutaaqigami. Malunnaqutaaqigami arsaatartunut arsamik aqutsinissamut pitsaalluinnaqqissaartumik periarfissiisalernikuugami siumut torrallavillugu Ari Hermann tunineqaraluarpoq kisianni siuajaarpallaalaarsimagami linjedommeri taakani Tue nappaavoq. Målimiittuusoq Erni Thielsen. Siumut qeqqanut Angula Kielsenimut. Angula Kielsen ingerlatsivoq. Taaka. Soorluuna avammut Pintiaq Ottosen kisimiivittoq tunisimassagaluaraa. Misilikkaluarpaa kisianni aamma sakkukikkami isumminnera. Aap. Ungasiartuminngaanniit iserteriannguatsiaraluarpaa. Inisseriannguatsiaraluarpaa. Eqqorluannginnamiuk. Målimiittuusoq immaqa pakasariarlugu kisianni iluatsinnginnamiuk. Tassa. Ari Hermann siumut arpatassiissutaa. K-33, Allan Vetterlein. Kisianni tassa B-67 piareersimaqqissaartarpoq. K-33 saassussinerani. Aap. Taamaammat aamma arsaq annaasarpaat måli qanilluallaarnagit. Tassa taamaappoq uani ersarissukuluumik takuneqarsinnaavoq isiginnaartuni aamma. Tassa B-67-ip arsaq eqqissivillutik inissaqarluarlutik aamma inissaqarluartumut annaanaveersaarlugu tunniuttarpaat. Taava siuaniittui arpakaalertarput periarfissarsiorlutik taava arpatasseriarneqartarlutik. Kusanartukuluumik tunineqartarlutik taava periarfissat tassa taamaallutik atorluartarpaat. Uani K-33 periarfissarsiorpoq. Aluarpoq. Kisianni aamma arsaartilluni. B-67-ikkormiut amerlanertigut siulliupput. Tassa taamaappoq. Aamma arsartueerarlugu eqqissillutik taakku isigilluariarlugit ingerlateqqittarlugu. Inissaqarluartut tuneriartarlugit arpatassiisarlutik qeqqanut målsaavanut. John Ludvig Broberg. Sanimukanneq. René Erik Petersen. Angula Kielsen arsaariarlugu siumut Pintia Ottosenimut. Tassa Carsteniminngaanniit aallartittarput. Morten Fleischer Carstenilu. Taakku avataatungaani Aiko Nielsen aamma inuusuttunnguaq, arsarluartartoq piffissami siuliini. Ari Hermann. John Ludvig Broberg. K-33-miit arsaarneqaraluarpoq kisianni arsaq B-67-ulu tigummiarpaa Carsten M. Andersen. Aamma Morten Fleischer. Målimiittuat Brian Rosing. Qeqqanut aqutsisuat. Patrick Frederiksenip siumut arpatassiissutigivaa torrallavillugu Ari Hermannimut. Kisianni iluatsinngilaat. K-33 kinguaani aquttuata Brian Egedep arsaq siulliuffigalugu anisippaa. Taakku René Erik Petersen. René Eriksen Petersen. Taakku hjørnertarfimmi. Piareersarpoq. Talerpiata tungaani saassussisarfimmi talerpiata tungaani. Hjørnerluni qeqqanoorissooq qanormi atorluartigissavaa B-67-ip. Angajaartatsik tamaasa qeqqanut siumut. Kisianni pukkittunnguamik qeqqanuugaagaluaq iluatsinneqanngikkaluarpoq. Misileqqippaali. Målmandilu tunniinnavillugu. Avataatungaanut aajuna torrallavillugu Nuka Markip. Qeqqanuugaa iluatsinneqanngilaq. Aamma Hans Knudsenip. Ala. Qisuariarfiginnami ilimaginnginnguatsiaraluarami imminut apuutissasoq. Taamaannguatsiarami. Qisuariarpiarnani qaangertittorami. Aajukua K-33-kkut saassussiniarsarikkaluarpoq kisianni arsaq suli tigummivaat B-67-ermiut tiguaat maannakkullu. Sinaatigut, talerpiata tungaatigut. Ari Hermann. John Ludvig Brobergilu taakani suleqatigiilluartorujussuupput aamma Kleist, Henrik Kleist. Carsten M. Andersen. Avataatungaanut Mika Davidsen. Søren Kreutzmann sukkasoorujussuugami assut nukitulluni. Arsamik tigummiallaqqippoq. René Erik Eriksen Petersen. Målmand salloqittangajavippa. Qeqqanooriaraluarpoq kisianni målimiittuusup Erni Thielesen arsaq patillugu anisippaa. Tassa isiginnaartunniallaqqittoq aamma malunnarpoq uani isiginnaartarfik ulikkaangajaqqaarpoq taakku. Aammalu arsaaffiup sinaani inuppaalussuasiit isiginnaartut takusinnaavagut. Tassa soorunami K-33 unamminermat Illersuiartorput Søren Kreutzmann kiumukanneq Ari Hermannimut. Ari Hermann periarfissarsiorpoq qeqqanut qutsiakkut. Isertinngilaalli. Angajaartartik tuneriaraluarpai Patrick Frederiksen aamma Filbert, Victor Filbert. Målmandiminngaanniit. Aallaqqaataaninngaanniit K-33 periarfissarsiulerpoq. Brian Egede. Avataata tungaanut Carl Peter Street. Brian Egedep siumut. Aarit. Alex Thielesen tunivaa torrallavillugu. Alex qutsiakkut torrallavillugu. Ai. Ai. Ulaatilaanngualaalaarlugit målit. Målmandi avalangaatsiarsimasoq takoriaramiuk samungangaatsiarsuaq. Kanoraluaqaa. Tassa Alex Thielesen tassani aamma qanoq isimmittaallaqqitiginermini takutitsivoq. Periarfissanillu aamma atorluariallaqqittarnerminut. Sukkasuumik aalajangersinnaaneq sukkasoorujussuaq atorlugu. Aalajangerluni isertitseriaraluarpoq ungasinngaatsiartorujussuarminngaanniit. Tupatsilaarunarpaa målimiittoq. Tassa taamaakkunarpoq. Kisianni sorliup arsaq annaannerpaa. Morten Fleischerip siumugaa K-33 siulliuffigalugu. Hans Mika Davidsen. Søren Kreutzmann. Carsten. Møller Andersen. Andersen. Morten Fleischerilu. Arsaq inissaqarluartunut tunniuttarlugu. Søren Kreutzmannip. Tassa pingaarami taamatut arsarnermi ingammik siuaqqalluni arsap annaanaveersaarnissaa aamma inissaqarluarluni arsamik tigusiniarnissaa aajuna takeqqipparput B-67-ip atorluarpaa. Søren Kreutzmannip aasiit aamma Bentiaraq Ottosen saneqquteqqippaa. Kingumuugaa iluatsingajakkaluarpaat. Anisinneqarpoq. Victor Filbertip iserteriaraluarpaa. Kisianni taaka. B-67-ermiut ilaat. Søren Kreutzmanniugunarpoq. Annitillikkunarami. Tassa angumerinngitsuulaarlugu annersikkamikku dommerip bænkiminngaanniit ikiorserneqalaarnissaa. Kissaatigerpasippaa aamma orninneqarpoq. Søren Kreutzmann. Niuminik anniarpasippaa taaka. Tassa iluaqutaasorujussuugami aamma B-67-imi arsarnermi uani. Anissagaluaruni aamma soorunami malinnaateqalaartussaasoq. Tassa tamanna assortorneqarsinnaajunanngilaq. Tassa kanaartamigut eqqartussimagunarpoq. Qujanaqaaq illersuuteqartarmata. Tassami. Taamaattoq aqqusaammata. Ja, illersuuteqaraluarluta ilaanni aamma sakkortujaamik taamatut attorneqartaramik annertarpoq soorunami. Aana kisianni suulut nikuippoq. Aamma arsartut ilaatigut misilittagaqarluartut tassa atorlualaartarpaat anersaartorluartut. Silaannarmik pissarsilluaqqinnissaq tassani anguniarneqartarluni. Eqqissisaqqilaarluni immaqa aallaamavallaalaartamulerluni. Arsaq annaasillattaarnerit pileraangata. Tassa nalunaaquttap ingerlanerani 16 minutsit 50 sekundillu maannakkut. Immikkoortumi siullermi pilluppagut. B-67 ataasagaqarluni siuaqqavoq K-33 suli isertitaqanngitsoq. Qutsiakkut qeqqanooraa torrallaavillugu. B-67-imi arsartut ilaata niaqummillugu isertippaa sorliusimassanerpoq. Qeqqanoorneqartoq aajuna. John Ludvig Brobergip qeqqanooraa. Soorluuna K-33 arsartut ilaata Bentiaraq Ottosenip. Nammineq måliminik isertitooraa. Tassa taamaappasippoq. Taamaasillutik B-67 Minutsit missaat ingerlareersoq tassa. Tungujortuminngaanniit Qaqortumut. Qaqortullu kingulliulluni attorpaa. Isertittoorlugulu. Nammineq måliminnut. Tassa B-67 massakkut aappassaa isertitsivoq. 18 minutserluinnangajaat immikkoortoq siullermi ingerlareersut. Tassa torrallavillugu K-33 presserivoq. Aluu. Torrallavillugu aamma avataanngaanniit Angula Kielsen. Målimiittuusoq aamma siuaqqalaarnera. Takoriaramiuk. Atorsuariaraluarpaa kisianni målmand angimeeqqarlugu arsaq tillullugu avammut anistaa qeqqanoorneqartoq iluatsinneqanngilaq. Aajuna Suulut anniaataaruteqqereersimavoq qujanartumik. John Ludvig Broberg arpatassariannguatsiaraluarpaa iluatsinnaguli. K-33 arsaq tigeriarlugu siumut. Soorluuna aallaqqaataaninngaanniit arsaq ingerlaterunaaranik aamma pissarsiaqaataanerusinnaagaluartoq K-33-mut aamma. Tassami. Eqqissisimanarnerissagaluarpoq. Arsaq isimmittaqattaarnagu. Aamma pingajussaa. Aap, Victor Filbert uani aamma isertitsivoq. Periarfissiissutigineqartoq. Tassa uani atorluarlugu B-67. Maannamut 3-0-imik minutsit 20 missaat ingerlareertullu siuarpoq. Tassa siuliani oqaatigisaa una uani kinguarsimasut, K-33 kinguarsimasuusut sinaani, sinaanukarluarlutik inissisimagaluarput, målimiittulli taakkua tunisinnaagaluarpaat taamaasilluni arsaq aallaqqaataaninngaanniit K-33 suliaralugu siumut ingerlassinnaagaluagaa, siumut isimmitsinermikkut annaagamikku. Sukkasoorujussuarmik B-67 atorluarlugu taanna akisillutik periarfissaq atorluarlugu isertitsipput. Tassa uani aamma qularnanngitsumik oqaluttuamik taava K-33 uani unamminermi målmandi pingajussaa atorpaa ilaa. Tassa taamaappoq. Siullermik ajutoortoqarnera peqqutigalugu paarlaasoqarnikuugami. Tassa taamatut sinaani arsaqatit sinaaniit tunisarlugit atorluarlugit. Aajuna Søren Grossmann aamma periarfissarsiaqqilerpoq. Arsaasissarfimmi. Saamiata tungaatigut siumut aallarialersoq. K-33-rmiit ilaat Bentiar Ottosenip naallitallakkamiuk. Kingusinaarluni. Kingusinaarluni frispark. Soorluuna aamma dommerimit oqarfigineqalaartoq tamakku mianersuutilaasagai. Tassa taamaappasippoq. Ja. K-33. Qanormita. Akimiseriassavai qeqqanoorilersoq ulorianaqqisnaamik tassa naamik iserteriaatigalugu soorluuna. Saqqaarsuup qummukaatsiaq aallarullu. Søren Grossmann iserteriannguatsiaraluarpaa kisianni måli uniingaatsiaqalagit arsaq anivoq. Målspark K-33-mut. Tassa ippassaq K-33 arsartut ilaat aamma Lilo Kleist unammineq naammassisoq. Apuraatitallannermini aappaluttulertinnikuugami karantinertinnikuuvoq unammineq una. Toqqaannartumik aappaluttulertinnikuugami. Aamma arsarlualaavissoraluarami soorluuna aamma maqaasineqalaarunartoq. Tassa taamaasimassaaq. Tassa inissaqarluartut tuniarartariaqarpaat aamma ilaat K-33 arsartut ilaat tassani uani pisariaqartitsigaluarput. Tunnuillutik arsamik tigumminnittumik ikiuillutik tuneqqusaarnissaat kisianni taanna suli takussaanngilaat. Iluatsinngilaat. Illuatungaanillu tassa B-67-ip siuaqqalluarnermini maannakkut eqqissiivillutik arsamik tigumminnillutik periarfissarsiortaqattaarput. Takuanaasi haa. Målimiittuusoq tiigami aajuku sinaanut aallaqqaataani arsaq kisimiittunut tunniutissagaluarpaa. Siumut taamatut siumuugaa B-67-ermiut ingerlatinninngaanniit tigisarami. Uanilu kisiat Suli K-33 tigummiarpaa. Pissangavallaannguatsiaraluarnerput. René Eriksen Petersenip arsaq ajunngivissimik tunniussaa uterteqqinneqarpoq. René Erik Eriksenip tigeqqippaa kisianni iserteriagaagaluaq Bentiar Ottosenip akimmisikkamiuk avammullu anisillugu arsaq. Massakkut. Hjørne. Hjørne. Tassa tassungaannaq annertunerusumik ingerlaniarnerput. Taamaappasipput aamma B-67 sukataartissaagami. Silagissuup ataani. Tamassa. G-44 ullumikkut aamma ajugaanikuugami. Unammillissaguniuk tassa uani aamma B-67 ajugaalluartariaqarami. René Eriksen Petersenip qeqqanooraa iluatsinneqanngitsoq siumut asili isimminneqarpoq. Inuttaqanngitsumut. Tassami anersaartorniassaq anguniarlugu. Kisianni aamma killeqartarami taamatut. Iluarneq. Nuka Mark Nielsen. Avataata tungaanut Alex Tillesen. Kisianni taassuma iluatsinngilaa aamma. Imaluunniit B-67-ermiut attoramikku. Hjørnissooq. Taava. Aana Hans Knudsen piareeringajalerpoq hjørnerniarluni. Tassa 24 minut sinnilaarlugit immikkoortumi siullermi ingerlareerpugut. Qutsiakkut qeqqanut. Aamma ajatallalaariarlugu. Nuka Markip Angula Kielsen kingumukanneq. Alex Thielsen. Alex Thielsen tassa ippassarlu eqqartillattaarparput. Uppiarpallaalaartarami. Aamma målit uniulaalaalaalaanngualaarlugit Hans Knudsen isertitseriaraluarpoq. B-67-ermiut arrissunnagu tamassa målmandiata arsaq nunamut ilivaa. Taavalu unammineq ingerlaqqittussanngussaaq Carsten Møller Andersen. Avammut Mika Davidsen. Søren Grossmann. Tassa uani tulisassaqartuaannavittarput René Eriksen Petersen. Søren Grossmann uterteqqillugu René Erik Petersen saamiata tungaanut qeqqanoorpaa. K-33 kinguarsimasuata aqutsisuata Brian Egedep siulliuffigivaa. Brian Rosing. Qeqqanut aquttuminnut Patrick Frederiksen. Ari Hermann arpatassinneqaraluarpoq kisianni tassa K-33-miut siulliuffigalugu taakku siumut. Allan Vetterlein. Ullumikkut Allan suli aamma nuinnginnami iluamik. Taakku Ari Hermann talerpiata tungaatigut periarfissarsioriaraluarpoq. Iluatsinnaguli Morten Fleischer, René Eriksen Petersen. Tassa ulapilitsilaavissortarput. Tassa taamaappoq. Aamma akunnattoortingajappaa målmandertik. Tassa John Ludvig Brobergip torrallavillugu iserteriaraluarpaa kisianni K-33-miut ila eqqorlugu anivoq. Aammalu hjørnertussanngorlutik B-67 piareerput tassa. René Eriksen Petersen taakku hjørneqqilerpoq. Saassussarfimmi talerpiata tungaani. Qutsiakkut ilumut skruerlugu iluatsinnagu arsaq aneqqippoq aammalu. Aataallu. Periarfissarsioqqissapput kingumukanneq. Sakkikitsunnguamik. Naa, alai. Frispark. Tassa uani B-67-ermiut kinguarsimasui aamma kinguapallattarput. Nikerarnerat sukkanerujussuuvoq K-33 arsartuinnaq naleqqiullugu. Aamma taakku ukiorpassuanngulersuni nutaanillu ilasarlutik. Arsaqatigiikkamik. Joo. John Ludvig Brobergip avataanut. Tunnissaa iluatsinneqanngilaq. Aluu, K-33-miila attoriarlugu anisimammat. Indkast. Taava arrissunnagu ilummut nalulerpaat aamma aana Eriksen Petersen eqqissivilliortitsigami nikittaqattaarnermigut. Siumooneqartoq arsaq Alex Thielesenip angimereqqigaluarpaa kisianni anisillugu avataanut. Indkast. Kisianni soorlu suligooq uteqqilaarluni. Qeqqata tungaanut aatsaat. Tassa kingumut B-67 arsamik aqutsilluarnera uani takuneqarsinnaavoq. Aallaqqaataaninngaanniit sanimut inissaqarluartunut periarfissarsiorneq aallartillugu. Sukkallavinnaqqissaartumik avataanut Søren Kreutzmannimut. Taassuma pisarnermisut saneqquteriarlugit qeqqanooriarigaa asserneqarami kisianni arsaq suli tigummiarpaa Søren Kreutzmannip. Mikap qeqqanut aquttuminnut Patrick Frederiksenimut avataatungaanut Henrik Kleist. Iluatsinngikkaat. B-67-ermiut siulliariarluartaqattaarput uani assut unamminermi. Aajuna Luka Mark Nielsenip kingumukanneq Carl Peter Street. Brian Egede. Siumungaatsiaq. Kisianni aamma tassa B-67-ermiut siulliujuaannarngajavittuugamik ilaa. Aap. Tassaniippoq. Haa. Aajuna. Tunisassagaluarpoq kisiannimi. Illuatungaani Hans Knudsen. Siumuuvoq, arpatassigaluarpoq kisianni B-67-ermiut kinguarsimasuuta ilaata niaqommillugu arsaq iliminut tunniuteriikatappaa. Aammalu sinaatigut taaka ingerlaniarsarivoq. Filbert. Målmandi annaatorujussuarpaa, allamik oqarsinnaanngilagut. Victor Filbertip sakkortunngaatsiartumik ataatugoortillugu iserteriagaagaluaq målimiittuusup Erni Thielesenip asserlualaavippaa. Jooni. B-67 tassa 3-0-imik siuaqqavoq, minutsit 30 sinnilaarlugit immikkoortoq siulleq isiginnaareerparput, suli ingerlavugut. Tassa uani ersarissorujussuuvoq B-67-ermiut arsap ingerlaffissaani soorluuna atuarluarnerullutik periarfissanik ujartuinerusut. Alex Thielesen aajuna periarfissarsitingajaavikkaluarpaa. Målmandi. Luka Mark Nielsenip. Joo. Avammut isimmippaa taavalu K-33 nalutsilluni aallartissaaq Hansiminngaanniit. Alex Thielesen. Qeqqanut. Naa K-33. Ai. Allan Vetterlein. Kanoraluaqaa. Kisianni B-67-ermiut ilaat eqquinnarlugu. Arsaq unammiffiup sinaanut anivoq, indkastimik aallarteqqippoq. Aana Patrick Frederiksen. Kevin Eliassenip. Arne Simonsen kingumukanneq Brian Egedemut. Målimiittuminnut Erni Thielesen. Avataanut torrallavillugu Bentiar Ottesen tunineqarpoq. Talerpiata tungaaninngaanniit siumut qeqqanuugaa. Aamma piarpallaalaarami. Målmandimut qanippallaarluni. Siumoorpallaartuulaarami. Joo. Tassa uani takusinnaavarput B-67 tassa naqqaninngaanniit aallartitsisarpoq. Kisimiittut tunioraasilluaavillutik. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq saamiata tungaani. Benny Eriksen Petersen tunigaluarpaa iluatsinngikkaa K-33, Arne Simonsen, Hans Knudsen. Avammut aana Alex Thielesenip arsaq talerpiata tungaatigut ingerlappaa. Avataaninngaanniit missiligaluarpoq. Inissillualaavissorlugu iserteriaraluarpaa kisianni målmand aamma inissimalluarami. Tassa utaqqiinnavikkamiuk sukkut sumut inissinniarneraa ajornartorsiutiginagu tigoriarlugu Aleximut aamma tunniutereerpaat aamma kinguarsimasuninngaanniit eqqissivillutik uteqattaartilaariarlugu. Tassa B-67 takusinnaavarput uani kusanavimmik qeqqani arsamik ingerlatserusaarpoq aamma arsartuut arsalerillaqqinnermik aana Ari Hermann. Qeqqani arsamik ingerlatseriarluni Rene Eriksen Petersenimut. Rene Eriksen Petersen aamma anginngitsunnguaq assukkagami. Joo. Qeqqani arsaaffiit qeqqani arsamik ingerlatseriartarnera kusanavittarami. Thomas qularnanngitsumik Aasianni qungujulasoqarpoq. John Ludvig Brobergip Rene Eriksen Petersenimut. Victor Filbert. Suulut periarfissarsiorpoq illuanut saataqattaarluni Rene Eriksen Petersenip. Alaa iluatsingajavippaa. Arpatassiuk torrallavillugu Hans Knudsen. Arpatassinneqarpoq aamma periarfissarsiorpoq. Kingumukanneq Allan Vetterlein. Arne Simonsen kingumut uterteqqillugu. Tamarujussuaq uterteqqaarlugu misileqqilerput. Tassa arsarnermi ilaajartornerissagini tassa taamatut tunioraatissinnaaneq taama K-33-miut atorluartariaqaraluarpaat. Nikeraarnerulaartuugunik suli ila. Ja, qeqqani. Arsartut tunisassanngortarlutik, nuisarlutik, tassa taanna pisariaqartitaavissoraluarpaa uani. Tassa. Arsarnermi ilaajartorusaaginnassaginik. 35-issaata tungaanut massakkut immikkoortut siullermik ingerlavugut. B-67-ermiut pingasoqaqqallutik suli siuaqqapput. K-33-miut suli isertitaqanngitsut. Carsten Møller Andersen. Kinguarsimasunik qeqqanut aqutsillualaavissortartoq. Arpatassiivoq. Qutsiakkut siumoorpallaalaarpaali. Alex, Erni Tillesenip. Sanimut. Kevin Eliassen. Insiaqqamut. Uani Alex Tillesen qanoq aamma arsalerillaqqitsiginersoq takuarput. Insiarortusinni. Alai. Dommerilli arsaq eqqorneqarpaa. Pintiaq frisparkimik piniannguatsiaraluarpoq. Kisianni dommeri inissimalluarpoq aamma isigilluarlugu. Qungujorukkamilli ukua immaqa imminut paaseqatigiipput. Arsaq B-67 kinguarsimasuini Alex Møller Andersen taanna aqutsisuat assorsuaq inissisimalluartarpoq. Carsten. Carsten. Aap. Aamma Morten Fleischer. Marluullutik suleqatigiilluaqaat. Taavalu midtbanemi aqutsisuat Patrick Frederiksen aamma taakkunani tunisassanngorlualaavissorluni inissittarluni. Suulut appakaatigajavipput aamma Søren Kreutzmann. Kisianni K-33-miut kinguarsimasuisa ilaata avammut anisikkamiuk B-67 hjørnertussanngornguatsiarpoq ila. Taamaappassippoq aajuna Carsten Møller Andersen angajaagami aamma. Hjørnelernermi siuaqataavoq. Qanormita atorluassavaat. Taakku Ari Hermanniorpasippoq qanorisartuat talerpiata tungaani. Aap. Saamimminik. Eqqissivilliortoqarpoq. Dommeri eqqissisaasatsiarpoq. Målsavani. Aportaatilaarlutillu. Qutsiakkut qeqqanooraa målimiittuusup arsaq tilluppaa. Hans Knudsenip Søren Kreutzmann sakkortuallamut uppitippaa. Soorluuna ajugaarsileqqumisaaraluaraat. Tassami. Aamma immaqa eqqissiallaatigissagaluarpaat. Aamma imminut perujunnik taama ingerlatiinnassagunarpoq dommeri isigiinnarlugu imminut artorsikkiartuinnassagami. Qanormi taamak massakkut iserteriassanerpaat toqqaannaq siuliani qulaatingaatsiaramigit. Aamma tamatumuunakkut. Assersuisaq eqquinnarlugit. Arsaq avataani anivoq, indkast. B-67. 38 minutsit angugagut immikkoortumi siullermi B-67 suli pingasoqaqqavoq. Taavalu K-33 suli isertitaqarani. Hjørne. Indkast. Imaluunniit indkast. René Eriksen Petersen tassa arsarluartaqigami aamma uani. Carsten Møller Anderseniminngaanniit illuatungaanut talerpimmut. Sinaatigut. Ari Hermann, ilumut aallaraangami aamma ulorianaalajavittarami saamimminillu. Kisianni kivippallaarlugu arsaq. Inissilluaraangami iserteriaasaraluarpoq kusanavimmi aamma sakkortuumik. Qaqortoq anoraarutivissorpoq unnukkaatigullu. Unnukkut tassa taamaaligaangat qatsertarami pittaviisarpoq. Taassuaq qillarissiivippoq. Immaqa soorlu tamassa New Zealandimiittugut. Aat. Arpatassiuk torrallavillugu. Kisianni. Kingumuugaa soorluuna anginerissagaluaraa naamik. Anguniannginnamiuk. Angumeriниannginnamiuk. Luka Mark Nielsenip, ala, Ari Hermann. Iluatsitsivoq. Qeqqanut. René Eriksen Petersenip sanianut Victor Filbertimut. Aamma. Aammalu taassuma ajornartorsiutiginngivillugu. Arsaq. Isertippaa. Isertippaa. B-67 sisamassaanni målerpoq. Isertitsivoq. Uani K-33 arsartut naammagittaalliukkujupput tassa, linjevogteri sinaani nappaaneraraluaramik offsidernerarlugu. Kisianni ersinnginnamik uani immaqa siusinnerusumi. Kisianni nappaanini apparteqqissimallugu. Inissisimasimammat naammagittaalliutigineqaraluarpoq kisianni dommeri tassa måli atortuutippaa. 4-0 B-67-imut immikkoortoq siullermi. 40 minut. 40 minutsi ingerlareersut. Angula Kielsen. Kingumut Brian Egedemut. Nappaagaluarluni appartikkamiuk. Aap. Taakku Nuka Mark Nielsen. Sumukanne qaanan Vetterlainimut, qeqqanut Alex Thielsen. Nuka Mark Nielsenip siumut arpatassiissutaa B-67-ermiut siulliuffigalugu avammut anisippaat. Indkast. Allan Vetterlein. Arne Simonsen. Allan Vetterleinimut. Arsaarneqarput Ari Hermannimit. Arne Simonsen tigeqqippaa. Nuka Mark Nielsenip. Qulaaterujussuaq. Måli qulaatingaatsiaqaligit arsaq anisippaa. Uani sanitsinni dommerit attaveqaataat aamma nikorfagami. Malugisinnaasagut malillugit illuatungaani linjevogteri kivitsigaluarsinnaalluni apparpallakkamiuk, taanna uteqattaarpaluleraluarpaat kisianni soorlu nipangertut. Aamma dommerimut attaveqartoqannginnami tamatuma kingorna. B-67 målspark. Qutsiakkut qeqqanut Søren Kreutzmann. René Eriksen Petersen, kingumut Carsten Møller Andersenimut, kinguarsimasuulluaqisumut. Sinaani Mika Davidsen, tassa tunisassanngorluarivittarput B-67-imi arsartut aajuku. Inissaqattaarnera taanna. Malinnaqaaq, imminut ilisarisimalluarput qeqqani aquttuminnut. Aaka Victor Filbert aamma assut siuani periarfissarsialluaqattaarpoq. Alex Thielesen takuat. Ulorianavissumik aallariartarnera ilisimagamikku aamma. Tunisaraluarpaat, ja. B-67-ermiit periarfissinnaveersaarlugit arsaq aniseriapallattarpaat. Minut. Iluatsitsigineq aamma qularnanngitsumik K-33 qiimaallaatigisinnaagami. Frispark. Hans Knudsen pukuttujoortinneqarami. Uani soorlu aana. Nå, aana nummer 24. Qanormaa ateqarniarpa? Alex Thielesen. Aap, saamimmik. Isimmitsisartorput ilaa. Aap. Ilummut. Ilumut skruerniarunarpaa målsaavanut. Tamarmillu illuatungaanut, illuatungajalluinnaqqissaaq inisseqqallutik. Aamma. Aamma iserteriannguatsiaraluarpaa iluatsinnaguli. 43 minutsit sinnilaarlugit, 44 minutsinngulerpoq maannakkut. Immikkoortoq siullermi naammassiartuaarneqartoq. B-67 sisamaraarluni siuaqqavoq, K-33 suli isertitaqanngitsoq. Tamakku oqallorissut ilaa oqassagaluarpoq illaagutitaaqqasoq. Taamaappoq. Isiginnaartut nipaallivikkamik. Aamma tassa tamanna ilisarnaat iliasarpaat kinguaraangamik. Naajukulu tungujortut en, to, tre pingasut. Qaqortoq ataaseq Ari Hermann. Måli unilaarlugit arsaq anisippaa. Målmandip avalajaarnermigut taamatut isertitsinngitsoortoqartippai. Tungujortut pingasuugaluarput. Suu. Qaqortoq ataaseq. Tassa. Atorluarnerusinnaagaluarpaat. Aamma. Tassa B-67 saassarinniinavippoq, saasissarfimmi taakani talerpiata tungaani. Victor Filbert periarfissarsiorpoq. Qeqqanut kingumukanneq Søren Lyberthimut. Søren Kreutzmannimut. Kreutzmann piareeqqavoq aamma ilummut. Aana Patrick Frederiksen. Frederiksen. Kisianni tunisaa nissumini imaluunniit angumerinngitsoorpaa arsaq. Aajuna aallaqqaataaninngaanniit aajukua. Tassa B-67 ingerlaannaq tigeqqippaa ila. Aallaqqaataaninngaanniit arsartut anersaarternissaa aamma pisariaqalaartartoq. K-33-miit atorniarsarilaartariaqaraluarpaat. Tassa 45 minutsit qaangiutereerput dommerip ilassutaa kisimi apeqqutaalissaaq aqagu unikkumaarnersut. Tassa uani B-67-ermiit kusanavissortumik arsamik ingerlatsisaqattaarput. Siumut arpatassiissutigineqartarlu uani atorneqanngitsoorpoq. Arsarneq naammassivoq. Minutsit ataasiinnarmik sivitsorsimavaa. Taamaappoq, tassa maannamut-ugallartoq 4-0. Sisamaraarpoq. B-67. K-33 suli isertitaqanngitsoq. Pissanganassaaq uani muminnermi K-33 arlaatigut qanoq oqaloqatigisimassanersoq. Arsarnermi ilannguteriaqqissaguni. Taamatut oqarluta immikkoortup aappaata aallartinnissaata tungaanut uanga aamma maani unikkaallalaartarpugut. Qujavugut. Seqinnerussuaq.